croeso i'r Eisteddfod. A dwi eisiau dweud diolch fawr am wahodd fi. Fy enw I yw Sarah Lawrence, a dyma fy enw Arwydd. A dwi'n Gymraes, ges I fy ngeni yng Nghymru. A dwi eisiau dweud diolch i'r Eisteddfod am y cyfle yma a'r prosiect yma. Achos dwi wedi bod yn dychmygu am flynyddoedd, dros 5 mlynedd am wneud yr anthem yn BSL, yn Arwyddo'r Anthem. A dwi'n credu fod lot o bobl eisiau dysgu'r anthem yn BSL. Mae grŵp ohonyn ni sy'n byddar, sydd heb yn gallu mwynhau cerddoriaeth, a dyma'r tro cyntaf i dysgu'r anthem. A dyma'r tro cyntaf yn y byd I gyd am grŵp byddar yn dod at ei gilydd I cyfieithu a canu'r anthem trwy iaith arwyddio. Felly mae'n diddorol iawn. So, a diolch am diddordeb am ymuno â ni. A cyn I ni dechrau esbonio, mae Cymraeg a Saesneg yn wahanol, ie? A pan mae yna cyfieithiad, mae'n bwysig I edrych ar yr ystyried y gair. Weithiau mae un gair a'r gair llall ddim ar un ystyried, nid yr un sens, a mae'r ystyried yn mor bwysig pan cyfieithu. Pan dwi'n dysgu arwyddio, dwi wedi bod yn athrawes BSL am dros 20 mlynedd. A mae gen I diddordeb mewn ieithoedd a'r ymchwil yn ieithoedd academaidd. Mae BSL mae'n sôn am British Sign Language, ond mae yna 14 ardal, a dwi'n defnyddio arwyddio sy'n dod o De Gymru. Felly mae'n bwysig hefyd pan meddwl am gân, am cyfieithu am yr ystyried iawn. Dwi wedi bod yn gofyn lot o bobl sy'n siarad Cymraeg. Dwi wedi dangos y geiriau yma iddyn nhw o'r anthem. I bobl sy'n siarad Cymraeg, falle mae'n syml. Ond dwi wedi gofyn am cyfieithiad I mewn I Saesneg, I fi deall a darllen. A mae pob ateb wedi bod yn wahanol. A mae'n anodd iawn I fi, cos oedd ni eisiau cyfieithu'r ystyr iawn, yr ystyr go iawn. Felly pan wnaeth yr Eisteddfod wahodd I bod yn rhan o'r prosiect yma, nes I ofyn eto, please, os mae'n bosib, rhoi fi cyfieithiad o'r anthem. A roedd Eisteddfod ei hun roedd rhaid nhw mynd I ffwrdd I ymchwilio'r ystyr go iawn o'r geiriau. Achos oedd neb wedi wneud na o'r blaen. Felly am pobl byddar I ystyried y geiriau'n iawn a I gael y teimladau iawn o'r anthem. Nawr fyddai'n dangos I chi'ch gyd y pennod cyntaf. Yn yr ail gweithdy, byddwn ni'n wneud y corus. Dyn ni'n wneud y corus 2 waith yn y perfformiad. Yn y trydydd
gweithdy, fyddwn ni'n gwneud y gân i gyd. Dwi'n gobeithio fyddwch chi gyd yn mwynhau. A nawr dwi'n mynd i wneud y rhan gyntaf. Ni wedi bod yn ymarfer gyda grŵp. Mae Griff yma sy'n y host. Nawr, byddai'n dangos trwy'r sgrin ein fideo ymarfer dyn ni wedi bod yn defnyddio. Falle fydd chi'n gallu gweld dwylo arall yn dod mewn i'r sgrin ambell waith. Oedd yn person sy'n gallu clywed oedd yn helpu gyda'r cerddoriaeth a'r amseru trwy'r fideo. Okay? Microphone bant. Okay. Nawr, ydych chi wedi weld yr holl darn. Sa'n gwybod os mae pawb yn siarad Cymraeg neu yn siarad Saesneg, felly byddai'n dangos y ddau. Dyma'r Saesneg fan hyn. Okay. Dyn ni ddim yn defnyddio patrymau gwefusau. Mae'r holl gân fel llun. Right, nawr y llinell cyntaf. Nawr, sut ni'n mynd i dangos hyn? Yr ystyried o'r llinell yma. Yn BSL, cyfieithu'r ystyried, nid just y geiriau. Mae lot o caneuon arwyddio, dyn ni ddim yn dangos yr ystyried y geiriau. So felly, y llinell cyntaf, siap
Dyma dwylo, a mae'n bwysig i defnyddio'r siap cywir. So, fel hyn. Gwlad. Gwlad. Nawr, siap. Ail siap yw'r siap ma. I dweud fy neu dy. Dwy law. Mynd o'r llaw fflat i dwn. Yr ail siap fel hyn. Nawr, wel to. A mae hwn yn dangos fy. Y gwlad, hyn, a fy. A wedyn, siap y dwylo fel hyn eto. Yn mynd nôl. A bochau mas. I dangos amser maith yn ôl. A wedyn y siap yma yn mynd i'r galon. A wedyn, bysedd yn ymuno fel hyn. O'r galon i'r gwlad. Mae'r llyged yn edrych lawr i'r gwlad. Okay. Dyma'r llinell cyntaf. Gwlad, chi a fi. Amser maith yn ôl. Yr galon a'r gwlad gyda'i gilydd. A wedyn, y llaw ar to. Hapus? Okay. Y llinell, yr ail llinell. Gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Yn y Saesneg, Land of Poets and Singers and Iconic People. Okay. Yn gyntaf, yr arwydd ma, eto, am gwlad, ond mae'n mynd rownd. Mae'r un llaw yn mynd rownd. Y siap o'r dwylo, yr un siap, ond mae un yn symud. A mae'r llygaid yn dilyn y llaw. Okay. A'r ail, ar ôl wneud y gwlad, wedyn mae'r teimlad. Fel y gair Saesneg inspired. So dyma'r gwlad, a wedyn y teimlad mae'r gwlad yn rhoi i'r person. Yn rhoi syniadau iddyn nhw. I sgrifennu. Ganu. Arwyddio. Okay. So, yn gyntaf, dyma'r gwlad i gyd. Dyma'r teimlad y syniadau mae'n rhoi i ni. A wedyn ysgrifennu.
Sgrifennu dwywaith ar draws y llaw. A wedyn, defnyddio y siap yma i dangos canu, a wedyn y siap yma i dangos arwyddio. A yma, bys bawd yn dod o'r pen fel hyn i dweud fel well-known, famous. Ac mae ei enwau yn mynd ar draws y wlad. Yeah? So, meddwl am barddoniaeth Cymraeg, caneuon Cymraeg, ac arwyddio yn y dyfodol. So, dyma'r wlad, dyma'r teimlad, y syniadau, sgrifennu, canu, arwyddio. A dyma'r enwog, a sut mae'n mynd ar draws y byd. Mae'n mynd gyda'r cerddoriaeth, gyda'r beats. A mae'r bysedd yn mynd mas. Felly mae'r enwau'r, mae'r gwaith a'r pobl yma yn mynd ar draws y wlad. Nawr, byddai'n dangos y llinell cyntaf a'r ail llinell gyda'i gilydd. Okay? Dyma'r trydydd llinell o'r pennill. Trydydd llinell. Dechrau fel hyn. A defnyddio'r siap yma. A mae'r arwydd am byddin. Eto, amser maith yn ôl. Wedyn yn dod o'r galon. Dewr de. Fel maen nhw wedi rhoi lan popeth i ymladd dros Gymru, ein etifeddiaeth, ein diwylliant. Mae'n dangos y galon yna. A'r balchder. Mae Gymru yn popeth iddyn nhw. Dechrau fel hyn. A mae'n popeth yn ardal y galon. Dwi'n meddwl fod 'na 5 beat. A dyma'r un cyntaf. Felly mae'n mynd 1, 2, 3, 4, 5. Felly dilyn y beats o'r gydoldraeth.
os mae'r bysedd yn cynrychioli pobl, dyma pobl yn ymysod. A wedyn ymladd nhw bant. So dyma'r pobl ac maen nhw'n ymosod, a wedyn amddiffyn. A to, maen nhw'n ymosod, a mae'r byddin yn amddiffyn. Ac eto, o'r ffrynt. Dros ryddid gollasant ei gwaed. Shed their blood in the battle for our freedom. Felly, dyma pobl yn ymosod, a dwi'n meddwl bod na bang ar y drwm yr un amser a'r amddiffyn. A wedyn dyma'r rhyddid. Fel, dyma'r carchar a dyma'r rhyddid. So dyma'r ymosod, amddiffyn, ymosod, amddiffyn, ymosod eto a rhyddid. Felly dyna'r pennill cyntaf. Byddai'n dangos yr holl pennill nawr. Okay, pawb yn iawn? Felly, os ydych chi eisiau dysgu'r corws, ymuno â Gweithdy 2.